Екологічний проєкт із переробки для вторинного використання поліетиленових пакетів стартує в Одесі 6 листопада. Ініціатором виступає одна з фірм хімічного очищення. На переробку поліетиленові вироби можна буде здати у 7 пунктах прийому. За даними Всесвітнього фонду дикої природи, щорічно кожен українець продукує до 300 кілограмів сміття. З них майже 12% – це пластик і поліетилен, що розкладається близько 100 років. На тепер у понад 40 країнах заборонили використання таких виробів. Активное население, гражданское, очень хорошо, я уверена, поддерживает эту инициативу, потому что мы можем сказать из своего опыта, люди хотят сортировать, люди хотят поступать правильно. Очень многих это беспокоит, что они выбрасывают мусор и понимают, что его дома нет, но где-то он есть. И было бы прекрасно, если бы многие представители бизнеса последовали вот этому примеру. Почему? Потому что одни люди, волонтеры, это все хорошо, когда уже подключается бизнес, это прекрасный сигнал и месседж, и надежда наша на перемены.